Voilà, il a oublié ok. Benji. Ouais, pas mal, ouais. Sur les lunettes. Là, je vais rester. Il a pas les pneus d'été, Ben. Comment tu montes normal? Normal, Les pneus 4 saisons, ça monte pas les pneus d'été. Benjamin, il a pas les pneus d'été. Ouais, c'est ça. Ouais, Romain, ça va? V de tir de fin. Ouais, maman dit. Chaud qu'il a. Ça me dégoûte. L'oncle est périmé. Quoi? L'oncle, ils l'ont eu, l'oncle. Ils l'ont eu. Quoi t'as dit? Quoi t'as dit? Romain c'est un enculé. Tu dis par derrière, tu dis pas par devant. B imite Skip encore? Quand tu vois quand il marche, Ouais. c'est pas le un radiateur, t'as juste à t'habiller à te sécher, c'est bon. Aussi, hein? Il est con, lui. Alors, demain, qu'est-ce qui se passe demain? Demain, 10h, je serai sur les pistes. Oh, Romain, on n'est pas sous gin and tonic? 30 balles les deux. Voilà. Engagement sur 10 heures ou pas? Toi, gros, c'est dans 1 heure. J'ai largement le temps. Ça va le faire, ça va le faire. Il a le smile et tout. Ça va? Ça va, maman? Ouh. Oh, c'était incroyable, quoi. Ouh. Ah ouais, incroyable. Ah ouais. Je savais même pas que c'était tombé comme ça. Ouais, ils sont arrivés. Virginie Olivier, c'est Allez. Ah, y'a tout. Aïe. Les amis, dans une aventure avec mon ami Valentin. Coucou Valentin. Coucou. Il est un peu timide devant la caméra, mais c'est ses premiers suites. Allez, on y va. On va chercher le whisky maudit. Arrête de me tuer. Valentin maudit. Oh oui. 3 coquettes. 3 coquettes de Tyson. Tyson. On n'a pas de cul, Allez, on a Ben. le cul, hein. Oui. Prends pour Romain et je lui mets mon casque et je le ferai avant. Il est allé trop déter. Aux toilettes, aux toilettes. Un caleçon. Ouh. Oh, c'était incroyable, quoi. Jade! Cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame ta, dame tu cosita, ay. Je crois qu'il mettait du rhum. Ouais. C'est un alcoolique. Il me semble. Ne fais pas venir. Un souvenir. Oh. Papa, dis-moi Ah. que tu filmes. Ah. Et on le met sur la planche de surf. Eh les gars. Faudrait qu'il les garde jusqu'à ce qu'ils arrivent. Ah non, il les enlève. Ça y est. Il en a marre. Ah non, ils arbitrent bien. Je les ai mis bien là. Ouais, je les ai mis bien là. Ouais. Tu vas me faire ça, je te demande. T'es défoncé. Défoncé. Non, je dors pas. Ben, c'est parce que je voulais venir avec vous, je n'étais pas fatiguée. Ah mais t'es pas évité.
Dans la team, là on part en mission, retrouver le groupe. On a perdu un dans l'appart. Il avait mal au ventre. Tu cries. Voilà, donc là on est fatigué, mais on va réussir à rejoindre le groupe. Tu es fatigué? Non, malade, non, je suis pas fatigué. Aïe aïe aïe. Je suis mal à la main. Allez, bois ta camère. Les gars, on a retrouvé le groupe. C'est parti, transition neige. C'est dégueu et jeudi, vendredi, c'est bon. Ah ouais, voilà, donc j'y ai. Transition. Transition effectuée. Et où ça? Plaisir, aujourd'hui on se retrouve. Plaisir. Big fun. Regarde. Heureusement que tu m'attends, Olivier, j'arrive. Belle courbe. Belle courbe, ça devient. Ah non, j'ai ah, ah Benji. Oh putain. Il est où? Dans l'arbre. Première histoire, en fait, c'est un mec, un ami à moi qui s'appelle Romain. Ouais. En fait, on est parti au ski une année. Il avait mal au ventre. Donc il n'est pas allé skier de la journée. Et en fait, il y avait la petite sœur de sa collègue qui est restée aussi parce qu'elle était malade à l'appartement. En fait, il s'avère qu'ils ont Doro. Elle est où l'histoire fausse? Et l'autre histoire, Romain, toujours cet ami-là, s'est fait recaler par la petite fille, la petite sœur d'une amie à lui. Ah oui. Alors laquelle est vraie, laquelle est fausse? Ah, Joker. Parce que les deux sont vrais. Et là on va faire un peu de montée ou que de la descente? Voilà, ça sera. Voilà. Ben, tu fais quoi? C'est maintenant, c'est maintenant, c'est maintenant, Valentin! C'est l'heure de l'apéro, c'est ballot, on va louer Miss Météo. Olivier, t'as vu là sur la carte? Alors attendez, les restes, on va voir parce que Jade est à la maison. Olivier Molly. Oui, C'est bon, tu vois, il a. Olivier, qu'est-ce que t'as fait sur ce truc là? Il a picoré. Alors, on mange quoi, chef, ce soir? Les mignons de bœuf avec son surimi de. Qu'est-ce qu'il fait? Ça, pour le blanc, c'est super. C'est ça la Ah, c'est pas chaud. Non, mais t'es tarpé chaud. Romain. Ouais. Aïe. Il y a mort, hein. Mais c'est chaud de fou. En plus, ça tire les poils, ça merde. Aïe, arrête. C'est bon, bébé? Romain, pardon. Mais toi aussi, tu sais, faut qu'après, tu te lâches. Merci pour les roses, merci pour les épines. On m'a dit la vérité, c'est toi qui as volé le téléphone à Virginie quoi? Pas du tout. Parce que je peux pas filmer avec le téléphone de Virginie. Et tu filmes pas avec tes lèvres inférieures en ce moment peut-être? Je voulais voir mes lèvres inférieures. Bon Virginie, si jamais c'est Ben qui a ton téléphone, je te le dis. Voilà, je suis là. C'est moi qui l'ai, regardé dans mes mains. Il a qu'une main, il manque qu'une main, bizarrement. C'est Skip. C'est Valentin qui a le téléphone depuis le début, hein. Je suis témoin. On est témoins. Voilà. Pourquoi c'est vous qui filmez? Bizarrement, on voit qu'une main, bizarre.
Non, non, on voit qu'une main. Là, il se filme Voilà. un selfie là. Il se filme un selfie. Il fait un selfie là. Tournez-vous, s'il vous plaît. C'est Virginie, elle est pas très contente. Tournez-vous, s'il vous plaît. Je suis sûr qu'elle a pas compris que c'était son téléphone ça. Ah bon, tu penses? Ah. Si, je crois qu'elle a compris. Je sais que c'est mon téléphone. Olivier, vas-y. Ah. Stop. Elle va voir. Ah, elle a de la mort qui coule du casque. Ah ouais, Jade, t'as la mort belle. Un bol de Pedro par-dessus les pieds dans les nuages. Elle avait l'eau à l'air et tout. Il a traîné tout. Vas-y. T'es un tordu, toi. T'es un malade mental. T'es un starbé.